Yakaya. Yakaya, yakaya. Power department chini rubber buphang rok tam phaimani o aboni dam maya khe chwng o lama no yakaya. Yakaya, yakaya. Tai o je lama thanthani rubber tam phaimani jaga thamani o aboni sompurno rang maya khe. 20,000 rok abo aro hai kari ton bai kha borok. Hingkai narikal buphang khangsa 20,000 kaiwi borokni demand tongo, abo bo borok chwngno riya, 5-6,000 khaino borok chwngno pai rikha. Hingkai rubber buphang je thamani abo 9,000 rok khaino buphang khangsa 26 bosorni 9,000 khe borok pai tonikha. Abo hai khaiwi chwngno ekdom rang kom kom riwi abo hai khe chwngno muthuk tonikha. Ekbar riwano 20,000, tei ekbar riwano 10,000, aborok hai khe pai tonikha, hingkhe nongno dui bari khaple, tin bari khaple chwng nongno tei rimaliya. Abo hai khaiwi borok chwngno tabuk hai rina se nailiya, office o thangkha hingkhai norok wngkha hai je hai riwi dam rimanai, je hai dam riwi jaga paimani o jagani por doli se turi hinsao. Hingkhe chwng agini simi je aro rajani amal simi se chini raiti jot. Chwng wngkha central ami kawi se chwng raiti jot khaiya abo wngkha bastobita khaijak. 4.5 gonda thangjak, 63,000 matro ribo. Hingkhe chwng bahai khe bachinai, abo hai khe chwngno abo hai khe borok thokloi tonbaikha. Pai tei je jara thangya rok, abo rok wngkha borok bising bising rang riwi bo borok gus riwi rang kwbang ri rikha. Abo hai bo chini thani tongo borok. Norok tabuk tamo nai hingkhe? Tabuk chwng abo hai je rule moto je oi wngkoni tamo hinani bono? Rubber board ni kagoj bo chwng tukha. A rubber board ni kagoj ni mote chwngno rang rithung. Borok sawan nono abo hai kari turi chwng rinai hingkhe tang tang borok chwng DM office o thangkha dorkhasto rinani borok tabuk gosiya. Abo rimaya hin sai tongo. Tangwi borok swkango khe bahai khe norok rubber board ni kagoj turi ba jekhun jagani kagoj turi dam highest dam ni rubber. A tin sanai rok saborok sabo tei o turi sanai rok. Abo sanai hingkhe office ni borok rok sao. Bo office ni? DM office ni borok rok. Abo hai khe. Norok tini oro mo hai khe lahar kasui bo satung kwpra bo jodi borok nokno phaiwi kunu respond ni phai khe norok bwswk jora twi lahar kasui. Chwng je riya sak chwng oro tongnai no. Chini dabi no chwng mani borok mani asa pojonto chwng yakarya. Chwng koibar thangnai bong aro 10-12 bar chwng thangwi maya ble chini rang kom. Rang puisa kwrwi baksa ba somoi kwrwi bahai khe chwng o dabi no chwng borok thani chwng gali gali thani borok no chwng dabi khai manai ba. Chini borok no besi bak chwng no ate hai khayu. Aboni bagwi no chwng 3,000 rok, 4,000 rok riwi abo tamo no abo kan ek kani jaga ni dam dang. Ani bastobita 4.5 gonda thango. Matro 63,000 riwo borok. Tei kaisa jaga o ekdom bita abo bo bagan hinwi hino borok, bagan, nimo bagan. Kintu ana bastobita. Bagan do, bagan bo bule kakhana. Hai phano ani 4.5 gonda thamani matro 40,000 riwo. Hingkhe chwng bahai khe bachinai. Borok bo saimana nang bwla abo hai. Aboni bagwi chwng oro lahar kaphurkha. Chini manthai to chwng pura mana nang amle. Nini sinimung khe? Ani sinimung hwnkha ang Potmarani Debbarma, ani para hwnkhe Krishna para. Ani balukha chini jaga o hwnkhe hai phano tabuk borok chwngno rang riya kho, chwng rang rw maya kho ta. Hwnkhe bo puila bolong hok phuru no borok saka, chwng kasoya kon bolong hok phuru chwng mana khaikha. Hwnkhe borok sao, chwng bolong hok sibai khe se norokno chwng rang rinai hinwi sao. Hwnkhe hai phano bolong rok hogwi paikha, chwng hai phano maya kho. Tei se borok tower rok paikha jaga o, aphuru bo maya kho, tabuk bo buduk rok songwi paibaikha. Hai phano chwng tabuk bo rang rok maya kho. Bwswk rok balokha je tower kaimani bo hai bo bisio kaimani abo? Iko 2023 o kaimani. Hwnkhe rang khai baksa mankha, baksa maya, baksa khe January o mankha, 2024 ni January o mankha. Hwnkhe chwng khai manya kho ta. Hwnkhe norok tabuk sabo naisinglai tongo oro je mohai khe lama kasai? Chwng tabuk chwng officer rokno naising tongo, chwng BDO tei DM tei o tower ni manager, chwng aborokno chwng naising tongo, engineer rok. Jorok jodi bono tini borok phai norok phai malai phai khe norok bwswk jora twi kasulainai mung? Chwng je phaiya sa tongnai lama o haino. Nwng bo tini bo amchai tini mono mo lama kasulaimani? Chwng mo Sukiya ni Bidyabil amchai. Khowai Kamalpur Road, Sukiabari under klai. Chwng aboni bagwi.